tabukama ibadah saat teduh di Manukun ni Aryon, marende mahitas yang bugede nomor 730 ayat 1. Hatani debata nama muhai ulaota di Manukun ni Aryon imasian Matius pitutulu ayat 8 parbuehon hamuna natama pabuana muba rohamuna di hata Indonesia. Jadi hasilkanlah buah yang sesuai dengan pertobatan. Parbue natama torok dojolma naro mandapoton si Yohanes Pandini ujui mangido asa di diona donang angka parise do sasude ro tusi mangido asa di didi alai didoksi Yohanes do tunasida jala dipatulos mai tu anak ni ulu aidang nasitong ditopo tinasida dosana laho marham kaum di roha haroro nasida tusi holan ala dibereng toro jolma narotusi jala sohon nanai manida manang ahadu namasa disi toktondo dipeo rohana sida namando napinopar disi Abraham do nasida napato ikon bongo tusurgo sohon opuna sida si Abrahami masai koras do dipaimot si Yohanes nasida unang holan mardida par tamoropuan sabin alai lubisiani naima panau muba rohana sida akanong paubaon rohana naima songon hau namar parbue ima namar parbue hon natama anggo sumar parbue sitabaon dui ibana nanai roi digombarhon songon sitabahau naum paradehon takena nama didi do api jalanunga di parade pamurpuran laho manirang emi dohon hurangkam alang ini naima tumibu ganu laho baubahon rohana sotung mengunai rimas dohon di batang Yesus sendiri pe takas paimoton asa marhambau miroha perbueni hambau mirohai takas manian taridan hambau ima parus usoran sian naburu tunai baru aka namar hambau paubau mi ima dirina dohon boluna dambe mangulu mana mangalusi di batang radotan ni ima jala ulang nama hata di debatan tarida matutu parbue ni hambau ni rohai sian angka pangalaho nang pangulau nadikan angka natutu paubahon pangalaho nang pangulau nadikan angka natutu paubahon rohana to
Ido hamu bawa miroha holan mangulahon boti alai sian ias miroha do mangulahoni atau tapar kuehon maaka natamai di Tuhani tadani hamu bawa mirohata sotu maon anon hona taba sian ja tabahita jala di papulang jala di bolongkon tu bagasan api namar nala-nala. Amin. Martani yang mahita. Moliate ma'alai Tuhan di hatam naung di bege hami di manugun ni arion. Sayhoma nama bahe hatami marparkuehon natama di mulu nami. Ajari hami alai Tuhan asal mangulaun akan adinggan termobi ma dina sadarion. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martanya kami Tuhan. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 727 ayat 6 perjalanan. Ayo,